थेंजिलक्लबदा तुमनरे मालेम सनाथोईगी का अदुदा अदुमा मागी फमुंगदा ngatharaga masana makhada phamlaga tumme सनाथोईना यंबो फजना तुम्बा याद्रो तल्लिहे नंगसिदी अंगांग दौना तवे मालेमना अस आइदी तुमथर मालेने सिदा फजना कारो अदुगा तुमो कइनोबा अदुई खुतुमदुबो मीना उरगा ऐसे याम फत्तबा मालने मालेमसु फमुंग अदुदा काखतलगा हिपथै सनाथोईना फयब सिंखलो इंद्रो नंगसु अदु फाउदी तोबिरकपा याइदा तल्ली कैसु यामुंग अदुम तौजो तल्लेसु मरे याम तवे यामुंग से को सिंखलो अइना कमाई सिंखतोइनो मालेमसु फैजुबतु सिंखतली अदुगा हाइरई नंगदी तुमखिरोइद्रो तुमसिलो ऐगे यामुंगा कमाई तुमदोइनो यामुंग अदुम तुमजो ऐदी आदा तुमगे पुन्नो तुमसिदा यादे हाइबा यामुंग फजना पोथारो को वखल अहेनबा खनगनो ऐ यामुंगी नाक्तगी लापना कैदौनुंगदो चटलोये अदुम लैदोइने मालेमसु नोकफे तौरगा तुमथख्रे सनाथोई मपीताना हाइजरई यामुंग ऐ यामुंगबु याम नुंगसिए ऐगी हक्चांगना यामुंगी नाक्ता लाक्पा ngamdrabasu थवाय असिदि अदु यामुंगी नाक्ता लैगनिए ऐ कैथसु चटलोये ऐने यामुंगबु ngairamde यामुंगदा वहाई अमत्ता हाइरमदे हाइना वरौबिगनो ऐने यामुंग ngairगा लैरपति यामुंगना इबो थादोकपा ngamlaroi ऐनसु यामुंगदगी बिदाय लौबा ngamlaroi हाइदुना यामुंग ngairamदबने अदुबु यामुंग ऐना सोइदना यामुंगी मतेंग पांगबा ngambadi oisagiko ऐगी नुंगसिबा असिना असेंगबा नुंगसिबा ओइरबदि यामुंगना थेंगनगदबा अवाहना अफफत्तगी पाउ पुंबा मंगजौनना यामुंगदा तंबा ngamba ओइजगेको मरक मरकता यामुंगी मंगलांदा लाक्तुना वरी सासिको ऐदी मतम पुंबदा यामुंगी नतुंग इनगनिए अदुबु यामुंग ऐनदी ऐ लैये हाइना हाइजबा ngamdrabasu यामुंगना अमम अथेंग चटपदा ऐ याउरी खना कीगनुको यामुंगना वारक्लबा मतमदा ऐबु निंगसिंगबिरोको मतम अदुदा यामुंगी मतेंग पांगबा सोइदना लाक्जगे मतमदुदा यामुंगनसु सोइदना खंगने ऐना यामुंगी नाक्ता लेंगदना लै हाइबसे ngasigi디 चलगे यामुंग फजना पोथाबिहौरो ऐबु निंगसिंगबिरोको यामुंग अयुकी मतमनी मालेमना मिकअप थोलकपदा मतोमता फमुंग अदुदा तुमदुना लैरमले मालेम तपना हौगतुना फमुंग मयाय अदुदा फमी अदुगा ngarang थोखिबसिंग अदु तपना तपना निंगसिंगलमी ओ ऐसे कयादा वखल थेलिबनो अबे नंगना हाइखिबसिंग अदुगी आर्था लौसिनबा ngamहौद्रे ऐदि nganthoi amadi malembu police station da kauri haiduna chatkhre yumda makhoi nupi ngakta leihore leimasu machi machi machabu ningsingduna tingthajari purnima su adumangai makhoi anina police station yorakpada makhoi anibu ngaiduna leirami officer aduna nakoi ani lakko yamna fare ai nakoi anibu ngairamlibani nganthoina करी लेबिरगे ऑफिसर अदुना नकोय अनिदगी पाउ खर लौब पामे थोखिबा थौदोक असिगी मतांगदा हाइबदि अइना खंगनिंगलिबसि नकोय यानदबा मी लेब्रा हाइबसिनि एखोयगा यानदबा मी कनासु लैते अइना खंगजबदा ऑफिसर अदु मालेमदा अमु ओनसिलाई सोंग नुंगाइनदबदि कना लैबगे मालेमना अइगिसु चपमाने कनाम लैते ऑफिसर अदुना थबक असी एखोइना खनबदा नखोइदा नुंगाइतबा कनागुंबना अतमनना तौबा ओइगद्रा हाइना खले करी हाइगे nganthoi hoi oirambasui adubu aina chingnaba kanasu leite malemsu chap manana makhoina chingnaba kanasu leite haina khumle
मखोइना मचिलदा मखोइगी चिंगनबा कना लेते खलबसु मबुक्तदी खली थोइबीगी मामा अमा लई हाइबदु सोइदना ओइगद्रा हाइना मागा मामतोनगा मखोइ अनिना पुलगा तौबा सोइदना ओइगनी हाइना खली वखलना खंजबगी वातनी मचिल कांगथोक्ते मरमदी मखोइ असेंगबा खंगदे अदुबु थीगे हाइबदी खली मखोइ वारी ngehak sanaraba matungda मखोइ अनिसु थोलकले अदुगा होटेल अमदा लाई रूम अमा बुक तौरगा चंगलकले मालेमना वारी अदु हाना हौदोरई हंदकी थौदोकसे अयाम पेंदे nganthoi boss haiba natra malemna aidi hoje tumina leithokpa sungpam pamde kariumba thabak kharadi tawge khale hoi tawsi adubu hatu tawumse aikhoina police singda cooperation khara pigisi adugi matungda makhoina taroktrabadi aikhoina tapna tawse malem masadu sauningba pendaba nungaitaba pumba punsinduna hairei ai hoje tapthaduna leidingba poktre nganthoi themjilai hatu tawba thabakse afaba natene aikoi tumina lesinsi haiba natene aikoi lona thabak asi tapna tawsi haibane malemna ai isase tofom ma khangde taptha aikhoina khaliba misi sengna khanglabani na tapna thau paikase crime to miyoy amatana makhoina crime to kiwa fama duda amuk halaktuna yengning bahai base mahausane aduna makhoi soidana mafam madu lakine madu ngai se aikoi kari gumba mana halaktrabade halakane ma soidana adugi su mathakta maha government ge employee amane aduna soidana mirak to tholakane ma miro nate matam duda aikhoina mabu soidana na thokpa ngamloida mongda praman galoina na fase aikhoina hana fanglabudi fai adugi hona tainabada police na hana fangkrabadi aikoi ya pama thongloi akhoi madumokki tawroise aidi logi matungina makhoi gi cherak piyo pame oirida bane kaidung dusu mado oigedaba nate ngasi fawbada aikoi gi leiba kasida lona kyamu yamna achumba puthokrage hoi makhoina suma puthokte haibada aina lali haiba ai khange adubu lona ngamdaba karile achumba busu aranba ohenba aranbana achumba ohenba ngamba miyoi kharana masagi kanaba yengduna semba chanabine madu ai pamde hoi nangna sawribudo yamnabudu chumbi adubu aikoi pumnamakki matakta ishor haiba amadi leiridana miyoi bana fana lana torobasu makhoidi uridana hojiki matamda laidi loina mami tanglabani tasing tawjariba mahak adudi uvidaba aduga khajik wasinaba singdunadi hekta uibane awabada awawa piba nungaiba hapiba ishorne aina kanabusu thajade aigi punsina mangjakhrabasu kaishu kaide adubu ai avemgi laman singdunadi toklai nganthoi malemna hairibadu saubusu ngamde mana hairibasi achumbasu kayani yauriba adubu ma kari tawani khangdre karigumba magi sawgandaba marup asina saraklaba maching phataba marup asina phatanungda thokrabadi karam tawani khanbada wadaba sungamdre nganthoi themjinnaba hairei yam ka hena su khanjingano aikoi matam khatangdi yengkese ngahan gi nupa masibudusu aikoi gi layo fawani sa sing aduna masadu sathokhlambagi natrabadi madusu aikhoina hatpani haina soidana aikoi ani husena gadabane malemna hoji ai kana basu kire lakningba laksana ai pumnamak thingnaba ngamlane aikhoina makhoiga mayoknaba ngamloi haibagi wanate aina haibadi nganthoi gi wadu loiba nangde malem phamlambadagi fuk hogatuna nganthoi gi mathabakta makhutna kanna illaga sangatuna hairei karino nang makhoi gi misakda leiba man wangang lese aduga aina wangang khuding nangna patpat kaklisi karigina ha abem sinangi kanana malem mamituna nganthoida chagadaba makai yengduna hairakpani mamit animaktu pungang ngangkhre hek ubada I tarakadaba mali malemdu saugat urabasu magidi chanajaba marupni matam pumbada
मागी अमदी मखोई इमुंग अनिगी वारी अफा फता ताथोक तासिन तौनजरीबनी अमरोमदना अबेम मागी थवाइनी नोंगमता कन्ना सावबा फावबा ngamjakidabani अबेमना लेरिङै नोंगमता मालेमना थीना ngangbा यावखिदे फना सावरबसु सनाथोइगी इंगिंग लावा माइथोंदु येंजेदुना असावबसिंदु मतोमता मांगहनसखिबा ngaktani तसेंगना मा तौफम खंगद्रबनी लमन खुमनिंगबगी मैना कनखिबना करी तौगनी कनादा ताइनगनी खंगदबना nganthoi da oina tainabani ngai hak sawgatlurabasु hantharaktuna malem amuk hanjenduna sofa da famkhre nganthoi karisu haide magi marupsi aduki matik ware haiba masu khangi changsinduna malemgi manakta famlaga makhutna lengbana mada konduna mamai lukthaduna kapliba magi maruppu themjinbagum tauri malemna ei hoji kaidogada ei kaidogada ei khoi ani leina mabo matam chana kanba ngamhodabase kari haidoino ei mana waraklaba matamda machinda ei khoi bu ningsingduna solamgani madugi laman singba ngamdana ei siba pamji ei sirabasu magi laman singlaga sijakige nganthoi su kaple ingaw ngawjaba magi marukki matau amadi machal kainabagi kahatlaba maichak pumba puba ngamdana mafam asida kanasu thembinaba leitana anidu pena kaple yumdadi makoi anigi wari sanafam amata leitabana makoi anina mafam asida lakibani thoibigi ma matombagasu wari sanare masulakani thabak pumba yaugani haina hairei makoi anina mafam asida laklibasi phana kuire makoina kari tawba yaba haibna chingba pumba khanare aduga yumda hanaba tholakpada hospital dagi kolama laktuna makoi anibu kaurakle makoi anisu mafam adudagi thoklaklaga hospital da chumdring laktuna doctor singa unare doctor ani khak hana room aduda leirami amadi table da che sang amadi photo na chingba kaya leiri malem amadi nganthoi changlaktuna doctor singa mayok na thariba chair aduda famthai makoi ani ne hek famtharakpaga ure table duda ipong pong na leiriba photo adu malem mamit kuptawa makai photo aduda yengi photo adu atai kari sunate sanathoi gi masada leiriba takfam sing aduni doctor ahal aduna hairei aikhoi gi thabak loijar aikoina body asibu kuina loksinduna thamba yadre masa sokchile aikoina tawba yaba test ti tawjare malemna doctor anoba kari wadu makha tadringai doctor aduna paukum pirei khara makai lai aikoisu yam wan hona jabane aikoi gi khulai amata thafam leite sengna hairabadadi masasi aduki matik soklai masada leiramliba thangpham sing asi aikoina chawrakna masing thijaba matamda 1200 something oi masida aikoina masing thifam khangdabasu yauri amadi thangna lenba nattaba machil tumba pot haibadi thang yopi or yot kumba machil tumba pot na thinbagi dakfamsu mafam ahum mari thengnaje nganthoi ga malemga wa amata ngangde mamaisu lukthaduna lei doctor aduna wadu makha tarai aikoina hariba mayamsi tawa matamda miyoiba matada taba ngamgadaba nate adubu aikoina masi pumbasi losinba yaba natabanina haijabane nganthoi na aseng musing adu amata watana haibiyo doctor aduna aikoina hanbada thogdok asi human trafficking ga mari leinagadra khanbani adumakti oiramdre masi tasengna murder ni makoi mo masi yamna pendana karigumba amagidamak laman kumbagi mawong male victim gi sakhauda niminini asida karigumba amatta sadana suknatangi ising khak thaklaga leirame magi sakhauda karimata yoramde wahai adu tabada malemdu
ममित उइसिन्दुना खांजै अैना ममांगदसु हाइजग्रे रेप केस नि हाइना मियोय तरुक चंगना नुपी मचा असिबु हंजिन हंजिना थोहनिंगदबा थौदोक असि थोख्रे मसासी अदुकी मतिक डिहाइड्रेशन तौख्रे नुपा अनिदु वारीदु तारी हाइबतनी मसादु उचुक युंगबगुम लैख्रे ngaiha wari sanaraba matungda sanathoi haksang putharaklei macha gi haksang purakpa ubada leimadi amuk toiba loikhre ngasai makai wa ngangdana leiramba malemdu nganthoi do ansinduna haijarai bai ai ngasidi nafamdagi karigum pos amatni segeba malemna mamittagi mapitana amadi makut ani lonaduna haijarakliba mataududa nganthoidi ngaukhre malemgi manak nakna sangsinduna magi lonariba makut ani adu paisinjaraga hairei nganthoina kaino nang ngasi engoda uliba matawasi nganthoisu mapi tare nupa ani gi mataududa nupi ahumadu tuminna yengduna lei makoisu ani gi mataududa kaptabadi ngamdre adubu makoldi amata thoknade malemna ein haijarise asengmane amuktadi yabiyo ai matungda amuk hanasu haijaroi karino hayo nangna su koibase koinadana hainingba ngangnaduna lakpane aduga ngasi nangna tawrisi karino ngasidi aina haidoriba wase aina ngasi fawa amuk dasu haijakidre aduga matung dasu amuk han haijaroi hairo nangna haiba nangna aigi thawai asipiu hairabasu ai ngasidi chingnadre ai piba ngamlade asengba bibigadra ai buthajadabra wasa otude nganthoidu malemgi sagal aniduda pairaga niktuna hanglai karino nanga tawribase aibu kari hayo hayona aina ngasi nafamdo wasaklibasni nangna haybado ayarake aigi isada cheliba I marik amata khaktuna piu hayrabasu ai pirake karigumba aigi ifamda laiba posa aina ngamgadaba oirabadi ai pirake malemdu mataugi wadu tabada pirang lakta maithongdu momon tawjarai madu pumba second amagini thangnaba mikopta lonaramba makut adu thadoktuna leimaida famthaduna nganthoigi makum konkhre malemna leimaida famtharakduna nganthoigi makongda kolaga kaplakpada nganthoidi karino gyana matadre matawbu chingkhatuna hanglai karino nangna haidingbado chingnadan hayo ai ngasidi karisu akiba leitre ichan gilamal khumsi hairabasu ngamlani mabungaida soida ichan gilaman khumge malem amuhana makutulonaraga haijarai magi thawa yaudraba hakchangse ai famda sinabiyo matapa magi ma aigi wasak tu kaijakrabasu magi thawa yaudraba hakchang asimadi aigi sagaida chinbagi ayaba dutadi bibiyo makutlonaduna mapi sinthaduna haijarakpa marukki wahai kharaduda nganthoidi thamoi puba ngamkhidre mama ani amadi thoibi chap chap yungduna leinakhre nganthoidi aduma magi marukki maithong adubu yengjaduna leiri adubu malemdi leimagi manakta laktuna amuksu makong kolare malemna ima nachabu mukta nungsibiyo nachana haijaribase amukta yabiyuba ima hai abembu thamoi sengna nungsiye Purnimadi machagi matau ubada angaubi ole malem mamagi manakta amuk laktuna hairare ima nan haibiyo ima mabu igi sagai tilandiyo ima malem thoibigi manakta amuk jangsinduna haijarai ita ima
मालेमगी मिंगौ अदुदा थोइबी स्वाई लावी मखोंदगी तोल फाउबा तू सुंखिबा खंगौदे मालेमना इतैमा ननाउन हाइजरिबसे अमुक्तदी याबियोबा माबु एगी फमदा सिनाबियोबा मालेमदु सुमांग अदुदा कोइचेन चेले अंगाउबगी मतौनी अमदा हाइजरुई खुंबिरक्ते अमदा हाइजरुई हराव हराव तौबिरक्ते तसेंग नंगाउरे सनाथोइगी असीबा मसा लेरिबा अदोमदा चंगसिंदुना अमुक कपलरे अबे नंग याम पत्ते हाइसे अय होजि कैदो हाइबन एगी तौरगा नंग पेलमो अइने करी लानखिदुना एगोता वाई अमता स्वाइरमदना चलिबनो मालेमदु लैमाइदा फमथदुना कपख्रे कपपतदा मसा पुंबा मपुम थिले ngarang nahandagi chak charakdabaga thokliba thodok mayam asigi chenbaga masadu amuk toiba loire purnima machagi matau yengba ngamdraduna mafam adudagi hawgalaktuna machabu singkhatlare purnima na ima gi bungo yumda chalasila ode nangbo ima ei ma pudada yumda halo wahai du tabada nganthoi ममितु उइसिंदुना खांजै लैमना इमा गिबेमा इमा बु करी ओयो हाइबनो करीनो इमा न उरिबा सिबो मम्मा न मचा की कर्म सोन बाहुना ब्रने इचा न इमा की कर्म सोन कदा बनत्रो इचा हलकोबा इमा होइने इचा की बहुत सिंदुना चटके इमा गिबेमा लैमा मचा बु कोंदुना कबलकले मखोई युम अदुदा कपना लाउनबगी मखोल ताबदा लेकाईगी युम थंगनबा अमा अनि असुम लाकपदगी लेकाई सिनबा थोंगना पाउ तानदुना लेकाईगी मिपुम खुदिंग तिल्लरे अहल लमन पुंबसु यौरकले